Ɛ nɛr malä kɛ nhiam bia kä mal kä Nuer Online TV channel ɛn dämandu ni Cäŋ Kuɔth Nyak. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ rɛy wecä kä South Sudan. Tëëkɛ wut mi tëëkɛ run 28 rɔ̱diɛn, ca jɛ näk ɛ kɔaŋ ɛn cual kɛ ciötdɛ kɛ ciöt mi te thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱r jɛn ɔ bɛ lar yɛ. Ɛn kɔaŋ ɛmɔ wa kɔaŋ mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ, kɔaŋ ɛmɔ cualɛ, okay, cualɛ Stargin. Stargin kiɛ mi nyuak kɛ ciötdɛ Makuei Lueth. Kɔaŋ mɔ cualɛ Makuei Lueth rɛy wec kä South Sudan ca lat ɣöö jɛn cɛ ŋuɛ̈tdɛ tɔr mɔ mi tekɛ run 28 ɔ cɛ yiëëdɛ cɛ jɛ bath. Ca ruac mɔ ca jɛ lat Ramadan ɛn la kuäär police ni kä Lake State Capital Rumbek. Okay, gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kɔn in te pay mëë dan kä Juba tëëk mi ca lat kɛ jɛn kui̱ kɔaŋ mɔ ca lat ɣöö kɔaŋ ɛmɛ dee jɛ kap cuɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö jɛn näk ŋuɛ̈tni tin kɔn ŋot kɛ kuɛ̈ɛ̈. Ca guic jɛ ɣöö nɛmɛ dee jɛ kap cuɔ̱ŋ, duundɛ ɣöö ca jɛ luäŋ kɛ mi kap jɛ cuɔ̱ŋ. Okay, mɛn di̱n jɛn jɛnɛ. Ɛ cäŋ ci kɔaŋ bäni, dee raan dee jɛ näk ɔ. Ala jɛn tëëk ri ŋuan lo̱ŋ ti moc kɛ nak kɛ depression rɛy wec kä South Sudan. Dɔ̱ŋ situation dan wi̱i̱ thi̱n, situation mi bec bec ɛn wut ɛmɔ rɛy wec ɛn wi̱ni mi, wa jɛn ɛ ŋuɛ̈t mi tɔɔr ɛlɔ̱ŋ, wa jɛn cɛ maath ɛlɔ̱ŋ kɛ math mi di̱i̱t ɛnɔ, cɛ maath ɛlɔ̱ŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, ca ruac mɔ ca jɛ lat. Ca lat ɛnɛnɛ, ca lat ɣöö gua̱a̱th ɛnan mɛth thi̱n cɛ rɔɔdɛ liaŋ ɛlɔ̱ŋ, ram mi cɔal kɛ Jungle Man, wa jɛn ram ɛmɔ. Mɛn dee kulɛ thop gua̱a̱th mi la advice kiɛ la mɛn dee la na. La kɔaŋ, kɔaŋ jiɛkä, kɔaŋ cɛ gɔaa, kɔaŋ cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy ti kɔn la ŋuɛ̈tni. Jɛn thukɛ ŋuɛ̈tni ce̱tkɛ ɛn kɔaŋ mɛ mi cɔal i̱ Stargin ɛ, kiɛ Makuei Lueth ɛmɛ. Ca lat ɣöö jɛn mi jiääk ɛlɔ̱ŋ cɛ go̱r nɔ dɔ̱ŋ dee jɛ math ɛ ŋuɛ̈tni thukɛ na. Kɛ ɣöö jɛn ɛ kɔaŋ mi tɔt mi la lath kɛ rɛy jiɛp, la tin jɛ rɛy jiɛp ni nath. Jɛn thukɛ puɔ̱ny nath la jian nɛkɛ ɛ lo̱ bi ciɛ wä ɛlɔ̱ŋ. Ɛn täämɛ ca guic ɛnɔ nɔmɔ ci mi gɔaa ci kumɛ South Sudan, ci kɛ ruac mɔ ci kɛn lat ɛn ɣöö dee jɛ yi̱ kap cuɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱dan ɛn guic kɛ jɛ kɛ jɛ. Ɛnɔ. Rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn New Year mɛ kɛɛliw kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ca lat ɣöö nɛy ti cop kɛ ŋuan kɛn ci yiëëkiɛn tɛth niɛnɔni. Rɛy wec kä Juba kɛ jɛn New Year mɛ kɛ celebration dan latkɛ. Nɔmɔni tuɔɔkɛ rɛy wec kä Juba kɛ ta̱a̱dan ca lat ɣöö ɛn pek nɛn kɔn i̱ tɛth niɛn ɛ walɛ. Lɛr ciɛ ci kuɛ̈ni kɛn kä run tëë kɔn lo̱ cir mi ci kɛn ɛ ma̱a̱n a jɛn tämɛ. Kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë latkɛ, mi latkɛ New Year ci kumɛ South Sudan ci kɛn ɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ la dieny ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ca kɛ la̱th lɛt kɛ ɣöö ca go̱r nɔ tëë kɛ riɛk mi dee tuɔɔk rɛy wec kä Juba kiɛ kä South Sudan. Nɔmɔ ɛ jɛn ɛ dan ɛn ci rɔɔdɛ la̱r ɛn mɔ, ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn ɛ kumɛ South Sudan ɛn ɣöö ci mi ce̱tkɛ nɔmɔ cɛ tuɔɔk. Nɛmɛni ɛ jɛn naan ɛ go̱r nɔ dee nyuak yɛ kɛɛl kɛ kui̱ South Sudan. Mɛn diɛn ɛ bal in gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ South Sudan ca lat ɣöö nɛnɛ wa mɛn cɔal kɛ Tumani Peace Initiative. Ca jɛ tok kɛ cäŋ kä 3 kä jɛn pay kɛl ɛmɛ ruɔ̱n 2025. Ce̱tkɛ mɛ ŋäc yɛn ɛn ɛ gua̱a̱th Sudan, ca jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Gɔaa yɛ bä lɛni luny jɔk nyɔk kɛ jɛn kui̱ mal kɛ nɔmɔ Tumani Peace Initiative, kɛ video dɔ̱diɛn, dee bia tekɛ mal, ban nyɔk jek gua̱a̱r dɔ̱diɛn.